And now the news. Nos ta na pisina Benny Leito kaminda ku e weekend aki tin un dushi interkambio di e deporte di waterpolo i nos ta pará huntu ku Vernon Torrey di Orca Swim Club Curaçao. Anto e ta bai konta nos kiko ta tur e akontesimentu ku ta tin e fin di siman aki na pisina Benny Leito. Ban wak un par di e moveshonnan ku ta tumando lugá na pisina Benny Leito i djis aki Vernon ta bai splika nos kiko ta pasando. Werner, waterpolo kon ta bayendo kuné na Kòrsou? Bon, waterpolo, bo sa no, despues di un temporada ku el a pasa den su, el a kuminsá pick up bèk. Waterpolo kuminsá pick up, mi ta haña ku e ta bayendo hopi bon, tin hopi interes, hopi mucha ku ke hasi waterpolo, anto foral den edat yòngnan. Anto esei pa mi ta dun'é hopi perspektiva, anto mi ta haña hopi. E mes muchanan tin hopi gana, hopi smak. Manera ku bo wak awe mes bo tin ya di Kòrsou ya kaba bo ta papia di kasi sinkuenta mucha ta hasiendo waterpolo. Anto Boneiru trinta mucha. Mi ta kere den huntu Kòrsou ku Boneiru por por yuda otro ke nivel si di waterpolo. Kon bin Boneiru? Pa Boneiru si no para ketu, nan a sigui desaroyá. Anto bo ta haña ku Kòrsou ta kuminsá bèk awor, pasobra nan ta mas desaroyá ku Kòrsou. Anto wak bo mester un sparring partner. Pasobra na Kòrsou ta un klup so ta hasi waterpolo. Pa bo ta kreativo ku e muchanan, pa bo keda laga nan haña interes, bo mester hasi algu no na Kòrsou. Anto Boneiru ta fásil ora e ta seka, e ta e ta pagabel. Dus dikon no bula bai un wikènt, anto Boneiru ta bula bin wikènt den dos dos bia di un aña bo tin fogeo sigur pa e muchanan. Anto esei ta hasié interesante. Oké, boso a inisiá ku waterpolo bèk. Si mi ta mi ta mayornan ta mirando e video òf un hóben ta mirando e video anto e ta bisa hey mi ke ser rekonosí ku e spòrt. Kiko boso ta ofresé? Wak, e por pasa serka nos djasabra ku djadumingu. Djasabra ta mitar di kuater pa pa sinku or. Anto djadumingu ta mainta mitar di djesun pa djesos or. Nos ta nos ta ofresé wak nos ta kuminsá presis dependé ki edat e tin ku mini polo nos ta introdusié serka dje anto despues dje nos ta bai over na waterpolo. Pa pa bo por hasi deporte bo mester tin diploma di landa A, B. Si, bo mester sa landa. Bo mester tin diploma A of B, C ta hopi mas mihó. C ta ocho aña ke men ta perfecto edat pa kuminsá. Ku e ta mas yòn no ta problema. E por kuminsá mas yòn pasobra nos tin muchanan hopi yòn ku a kabi pasa A of B ku tin sinku, seis aña. Pero no ta problema pasobra e parti otro e ta siñ'é. Anto mas yòn bo kuminsá mas futuro bo tin den deporte. Si, nan ta wèlkòm. And that's a look at today's news.